Felly Marc, diolch i ti am ddod. Ti'n veteran o'r dynodau yma wan, di bod flwyddyn dwytha hefyd yn dweud. Sut ti'n meddwl mae flwyddyn yma di mynd i gymharu efo flwyddyn dwytha? Dwi'n meddwl bod o wedi bod o well, yndi mae o'n llai ffurfiol. Dwi'n meddwl bod ni'n cynnwys disgyblion ysgol yma fwy yn y trafodaethau. Dwi'n meddwl mwyn hefyd bod ni'n cael mwy ohono fo. Oherwydd hynny, edrych da bod ni'n yn siarad atyn nhw. Dwi'n cytuno o hwnnw ar sail adborth o'r disgyblion o'r flwyddyn dwytha. Un o'r pethau wnaethon nhw sôn am oedd yn ysio mwy o grwpiau bychin, ond nhw fwy tebygol o siarad llynda. So be fysa ti'n awgrymu bod nhw'n gwneud? Be sy'r un peth sydd ti ddeithio nhw ynglyn â dilyn i breuddwyd os lici di o fod yn feddyg neu meddyg teulu? Sticiwch iddo fo. Mae'n job gwerth chweil i wneud. Mae o'n job hefo lot o amrywiaeth yn efo. A sticio iddi, ac hyd yn oed os ydyn nhw ddim yn llwyddo gael ei mewn i ysgol feddygol tro cyntaf, os na dyna ma'n eisiau gwneud, yn sticio iddo fo a trio eto. Mae'n nifer fawr o bobl lle nhw ddim yn cael ei mewn tro cyntaf. Diolch yn fawr i ti.